fajn! Stvari. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. 1, 2, 3, 4. 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Dipsy, Lili, Po. Telebajski, živijo! Kam so šli telebajski? Nekoč so v deželi telebajskov telebajski imeli stvari. Telebajski stvari! Tinky Binky je imel torbo. Tinky Binky ima torbo. Dipsy je imel klobuk. Juhu! Dipsy ima klobuk. Klobuk. Lili je imela žogo. Lili skače žoga. In Po je vozila skiro. Vozi skiro. Potem so telebajski imeli druge stvari. Druge stvari? Druge stvari. Na, Dipsy. Klobuk. Druge stvari. Kaj so dobili telebajski? Lej! Tinky Binky je imel klobuk. Tinky Binky ima klobuk. Dipsy je imel torbo. Dipsy torba. Torba. Lili je skakala po skiroju. Lili skače skiro. Po je imela žogo. Po ima žogo. Tinky Binky. Dipsy. Lili. Po. To je škatla s stvarmi. Kar odprijo. Pa poglejva. Kaj boš naredila? Notri je zelo veliko stvari.
Kaj je v škatli? Rada imam stvari. To je rjav kamen in izgleda kot klobasa. Rdeč, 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 vijoličen, svetleč gumb. Iz teh stvari bom zdaj naredila plažo. Previdno. Glej, to je popolno za morje. In trak za pesek. Pero za sonce, da bo izgledalo res toplo. To je školjka. Ja, kam boš jo dala? Zalepim jo gor. Super. Kaj pa ta? Vata za oblake. 8. Kaj pa imaš to? Svetleč papir bo pa za brisačo. Ima pikice. Rdeča bunkica pa za rakca. Še kaj drugega? Robček za valove. Končano. Odlično. Moja plaža. To je škatla s stvarmi. Iz teh stvari bom zdaj naredila plažo. Pero za sonce, da bo izgledalo res toplo. Končano. Pa, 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 pa. Ojla! Po je stala na hribu, ko se je pojavila nova stvar. Nova stvar. Bila je cev. Cev. Po je pobrala cev. Pobrala cev. Pobrala cev. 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 Po je pogledala skoznjo. Skozi cev. Po je videla rožo. Roža. Po je videla Lili. Lili. Ojla. Ojla, Po. Ojla, Lili. Ojla, Po. Ojla, Lili. Kaj to? Prosim? Kaj to? Cev. Cev. Lili je pogledala skoznjo. Lili, pogledala skozi. Lili, pogledala skozi. Hvala, Po. Lili je videla Dipsija. Dipsi. Ojla. Ojla, Lili. Ojla, Dipsi. Po, kaj to? Cev. Prosim. Cev. Cev. Dipsi je pogledal skoznjo. Hvala, Lili. Dipsi skozi cev. Dipsi? Vidi Tinky Binky. Lili, cev, prosim. Prav, Lili. Tinky Winky, Tinky Winky. Lili vidi Tinky Binkyja. Po, cev, prosim. Tinky Winky, Tinky Winky. Po, vidi Tinky Binky. Tinky Binky. Huh? Oh!
Hojla, Dipsy, hojla, Lili, hojla po! Ojla, Tinky Binky! Ojla, Tinky Binky! Ojla, Tinky Binky! Telebajski imajo radi cev. Moj! Moj! In telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa! Papa, Po. Papa! Ne. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! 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 Za Pro Plus sinhroniziral studio Ritem. Ew, ew,